Mae'r fideo hwn yn rhoi trosolwg o Adroddiad Blynyddol Cynllun Cydraddoldeb Strategol y Bwrdd Iechyd ar gyfer 2023 i 2024 ac yn amlygu'r modd yr ydym wedi gwneud cynnydd yn unol ar pedwar amcan a osodwyd gennym. Ein hamcan gyntaf yw ymrwymiad i Arweinyddiaeth gan Bawb. Rydym am ein holl staff fynd ati hybu diwylliant o gynwysiad a llesiant ledled y sefydliad. Rydym wedi bod yn gwneud hyn trwy ganolbwyntio ar ddatblygu ein staff trwy amrywiaeth o raglenni hyfforddi megis yr hyfforddiant a'r ymwybyddiaeth o awtistiaeth. A diwedd mis Mawrth 2024, roedd 81.5% o staff Hywel Dda wedi cwblhau'r modiwl, sef y gyfradd uchaf o blith holl Fyrddau Iechyd Cymru. Mae 83 o nyrsys ryngwladol a 6 meddyg ryngwladol wedi ymuno â Hywel Dda yn ddiweddar. Rydym wedi datblygu Cynllun Cyfeillio yn y gweithle sydd ar gael i holl aelodau newydd o staff i sicrhau ei bod yn teimlo ei bod yn gallu cael eu croesawu a'i cefnogi pan fyddant yn ymuno â'r Bwrdd Iechyd. Ein ail amcan yw cydweithio. Mae hyn yn golygu gweithio gyda'r poblogaeth, ein staff, randdeiliad a phartneriaid i siapo cynllun ein gwasanaethiau a'r broses o'i ddarparu. Wrth i gymunedau amrywiol o ran rhywedd gynyddu, mae'r Bwrdd Iechyd wedi ceisio addasu ei wasanaethau ac wedi penodi ein nyrs rhywedd arbenigol gyntaf i gefnogi cleifion sy'n byw yn ardal Hywel Dda. Amlygodd Adroddiad Awn Gymru'n decach ar gyfer 2023 ar angen i wella cyfleoedd cyflogaeth i bobl anabl. Mae'r Bwrdd Iechyd, gan weithio mewn partneriaethau gyda cholegau lleol, wedi datblygu prosiect internaethiau ar gyfer myfyrwyr ac anghenion dysgu ychwanegol gyda'i cyfle iddynt gymryd rhan mewn profiad gwaith estynedig gyda'r Bwrdd Iechyd. Ein trydydd amcan yw gwella iechyd a llesiant ar gyfer pawb. Rydym am i'r staff feddu ar y sgiliau a'r profiad addas i ddatblygu a darparu gwasanaethiau a fydd yn cael eu lliwio gan anghenion lleol, yn gwella mynediad ac yn lleihau anghydraddoldebau. Rydym wedi bod yn gweithio ar wella mynediad i bobl yn nam yr ysynhwyrau neu anghenion gyfathrebu trwy symud ymlaen i ddatblygu prosiect gwasanaeth digidol a fydd yn rhoi mwy o ddewis i gleifion ynghylch y modd yr hoffen gael llythyrau a pwyntiad. P'un yw hynny ddigidol neu mewn fformat hygyrch eraill, megis breil neu drosi testun yn sain. Mae ein tîm allgymorth datblygu cymunedol yn cefnogi grwpau ethnig lleiafrifol, ceiswyr llwches, ffoaduriaid a gymuned Sipsiwn a theithwyr, yn ogystal â phobl sy'n ddigatref a pobl sydd â threfniadau bregus o ran tai. Mae gwaith y tîm yn helpu i fynd i'r afael a rai o rwystrau a'r anghydraddoldebau iechyd y mae pobl yn ei profi, ac mae gennym bellach amrywiaeth o adnoddau wedi cyfieithu i 28 o ieithoedd gwahanol. Ein pedwerydd amcan yw bod yn gyflogwr o ddewis. Bydd y cyfleoedd cyfartal ar gyfer cyflogaeth a chamu ymlaen o ran gyrfa yn cael eu cynnig, a bydd iechyd a llesiant staff a gwirfoddolwyr yn cael eu cefnogi mewn amgylchedd teg a chynhwysol. Mae gan y Bwrdd Iechyd 8 rwydwaith cymorth staff sydd wedi parhau i feithrin perthnasoedd, dathlu amrywiaeth a chynnig lle ar gyfer dysgu ar y cyd a'r amrywiaeth o bynciau. Rydym yn falch o'n raglenni prentisiaethau, gyda 144 o prentisiaid yn ymuno ar raglen drwy gydol y flwyddyn. Rydym yn cynnig prentisiaethau mewn amrywiaeth o feysydd gwahanol, profiad y claf, llywodraethu corfforaethol, gwasanaethau digidol, cyllid, iechyd a gofal cymdeithasol, datblygu'r gweithlu ac ystadau. Allan o 125 o prentisiaid gofal iechyd, dechreuodd 34 ar lwybr nyrsio eleni. Yn ein hadroddiad a gyhoeddwyd, byddwch yn weld adran yn ymwneud â data ar gydraddoldeb yn y gweithlu ac rydyn yn ymrannu trosolwg o nodweddion ein staff. Cyhoeddwyd Cynllun Cydraddoldeb Strategol newydd ym mis Ebrill 2024. Mae ein cynllun newydd yn amlinellu'r modd y byddwn nhw'n parhau ar hwyddau cydraddoldeb, dileu gwahaniaethu a meithrin perthnasoedd da rhwng y rai sy'n rannu nodwedd warchodedig a reini nad ydyd yn ei rannu. I gael ragor o wybodaeth am Adroddiad Blynyddol Cynllun Cydraddoldeb Strategol Bwrdd Iechyd Prifysgol Hywel Dda ar gyfer 2023 i 2024,
Ewch i'n wefan neu anfonwch neges e-bost i'n tîm amrywiaeth a chynwysiant ar inclusion.hdd@wales.nhs.uk.